Hari ini saya lagi nggak enak badan, jadi saya buat jamu ini. Halo, assalamualaikum semuanya. Welcome back to my channel YouTube Enamel K. Oke, so guys, di kesempatan video kali ini temanya tips sehat alami. Nah, jadi di video kali ini saya mau ngasih tips ke kalian ya. Jadi resep ini tuh cocok banget buat kalian yang sedang batuk berdahak. Jadi resepnya tuh sangat simpel banget ya. Cukup pakai jahe sama madu. Di sini saya pakai madu saset. Kalau untuk masalah madu, kalian tuh bisa diganti dengan madu apa aja, terserah ya. Kalau di sini saya pakai madu 2. Jadi di sini aku pakai madu 2 saset ya. Kalian juga bisa hanya pakai 1 saset, tapi di sini aku pakai 2 ya. Soalnya kan dalam anjuran di madu ini kan kalau diseduhkan ke dalam air cuman hanya setengah gelas. Sedangkan di sini saya butuh 1 gelas ini, jadi harus 2 saset gitu. Oke so guys, jadi sebelum kita lanjut ke tema tips sehat alami, please yang belum subscribe silahkan subscribe dulu. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Oke so guys, penasaran kan, stay tune ya. Halo guys, oke so guys, nah jadi guys di sini jahenya sudah saya kupas dan sudah saya potong jadi selai kayak gini ya. Di sini saya menggunakan 5 selai jahe ya. Saya potong tipis-tipis kayak gini loh guys. Nih di sini ada 5 jahe ya, 1 2 3 4 5 nih. Jadi sini saya pakai 5 selai jahe ya, dipotong tipis kayak gini. Tapi untuk masalah jahe sesuai selera kalian ya, kalian bisa ditambahin lagi atau bisa dikurangin lagi. Nah kalau saya cukup pakai 5 ya, 5 selai jahe tipis. Dan di sini madunya saya pakai 2 bungkus. Di sini saya sudah siapkan ya, udah saya sobek kayak gini, jadi nanti biar tinggal dituangin gitu. Nah, jadi guys, pertama-tama kita rebus air dulu ya. Jadi di sini saya ngerebus airnya pakai listrik ya. Kita rebus air dulu. Oke so guys, sekarang airnya sudah saya rebus ya. Pertama kita taruh ini dulu jahenya, kemudian kita tuangkan madu ya. Oke, kemudian satunya. Nah, ini sudah saya campurin ya guys, jahe sama madunya. Oke, so sekarang kita tuangkan air panasnya ya. Bismillahirrohmanirrohim. Secukupnya ya guys. Nah jadi guys, airnya udah saya tuangkan, lalu kita aduk ya, kita aduk. Oke, nah jadi guys, untuk masalah airnya itu alangkah baiknya airnya itu mendadak direbus ya gitu, biar sari jahenya itu benar-benar menyatu banget dengan madu ya. Oke, ini cocok banget buat ngobatin batuk yang berdahak. Nah kebetulan hari ini saya lagi nggak enak badan, jadi saya buat jamu ini, saya buat resep ini dan saya sharing ke kalian. Oke, dan ini adalah selain jahe ya, biar cantik taruh sini. Oke, jadi deh. Nah jadi deh guys, resep jamu untuk batuk berdahak terbuat dari madu dan jahe beserta air hangat. Jadi deh, sangat simpel kan? Oke so guys, sampai di sini dulu ya videoku kali ini. Ya yang belum subscribe silahkan subscribe dulu. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Oke so guys, thank you very much for watching my video. See you later for next my video. Bye bye.